Toh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Mistar Nur Kamal Indiyar zibá YouTuber asé, Nur Kamal hoilé tuáñra beggúne sino. Te taár torfóttu añára ze uggúa meeting goijjí Britishor High Commissionottú loi, te ar uggúa Britishor zibá foreign policyr advisor UK, Londonottú aiccé, ar uggúa British High Commissioner, ar uggúa óilde British High Commissioner political counselor. Toi tarár loi meeting goijjí de ere, mani tará hoekkán hotá loi de añárar loi appointment loiyé, aijja appointment loiyé 2 hafta forzonto ór. Toi tará añárar loi 13 tarik dolonno hotá accíl, 13 tarik dola óile zibá foreign policy loi advisor asé UK, íba no foóñsar zoriya, ítara British High Commissionottú íbar postpone goijjé, kiyólla tará hoódde añárar main zibá British, añárar Londonor mazé, United Kingdomor mazé zibá foreign policyr mazé consent goréde, advice goréde, íba aiyér. Íba aijjó no foóñse, íba foóñsile añára kuáñt íba dóla aiccúm, tuáñrar ofisor mazé hoiyé. Toi aññí yíanor mazé cúkkurbar din aijja 17 tarik aibó hoiyé. Toi aijja aiccé 11 baze. Toi 11 bazettú zodi 12:30 baze añárar loi meeting goijjé. Ere ar uggúa añárar zibá adda háttú tíaiyé, añárar Penang stateor, Pulau Pinang hoódde state ekkán asé íbar, yíanor Meherumor chief, Meherumor chief, stateor chief, íbar nam Cukkur buli hoó, Abdul Cukkur, Muhammad Cukkur hoó, Abdul Cukkur hoó, Cukkur. Te íba accíl añár fúañti, toi añárar ofisor mazé. Toi incállah aijja añára successful óiyi, añárattú ziyán ekkán taráre, añárattú loibálla saiyí, añára taráre buzáibálla saiyí, duniyar mazé añára hotá fúañr mazé incállah taráre zeddúr fúnto añára mani comment loiyóre hotá hoi faijjí, zeddúr fúnto añárar hálotor uore zeddúr hotá hoi faijjí, yíanor mazé beci cúkuriya laiggé. Tará yó eddúr interest gorí, interest goijjé tará eçé aiccé re. Toi tará óilde hoekkán issue, ek lombor óilde Bormar mazé Ruáingar hálot ehón ki solodde, ki no solor, yí ekkán. Dui lombor óilde Japanor mazé, Japane ze ekkán deny goijjé Rohingya genocide, yíanor mazé Ruáingar añárar Meherumottú ki báfani, ki comment. Te arekkán óilde ASEANor mazé, ASEANor levelor mazé añárar Ruáingar befare hoddúr fúnto discussion soler, hoddúr fúnto pressure gorédde asé Bormare. Arekkán óilde Malaysiaye Bormare hoddúr fúnto pressure der. Yí ekkán, arekkán óilde zibá ekkán OIC summit, KL summit óiye, íbar mazé añárar Rohingyalla buli hoddúr fúnto ítara uzair hotá hoiyé, hoddúr fúnto añáralla buli ítara dialogue ókkol goijjé meeting or mazé. Hoddúr fúnto tará OIC bútottu Malaysiaye usong goijjé yíanolla buli, Malaysiaye hoddúr fúnto Bormare action loibálla, pressure dibálla hoddúr fúnto tará goijjé, yíanor befare fusár loiyé. Toi baki óilde Malaysiat asé de Rohingya, yínore mani Malaysiar governmente ki gorér no gorér, hoddúr fúnto protection diyé, hoddúr fúnto Rohingyalla akkuare asé ere, toi hoddúr fúnto Rohingya ham horos gorí farer, baade health care, cemare loi di, baade education loi pese gorí di, jobless loi di, hamor befare loi di, loi bout hotá ókkol hoiyé. Baade arekkán óilde Malaysiar UNHCR e Rohingyare hoddúr fúnto financial support gorédde asé. Hoddúr fúnto Malaysiar UNHCR e Rohingyare hodún Rohingya fúnto protection register goijjé asé. Ar hodún Rohingyar register no de asé. Toi asé de yínore kiyólla UN e register no gorér yían fusár lor. Toi yían añára ze ekkán zeddúr fúnto zani, zeddúr fúnto yían zeddúr hoó buijjé añára hoiyí. Toi baki óilde añárar Insaniyot TV ttún e ziníccánore zehón fusár lor, toi yíanor mazé añáttu eddúr fúnto foóñsaito mone hoór, añárar salilla Rohingyar cámme aijja añárar Meherume 21 bosór farai giyé goi. Ei 21 bosór fúnto añárar Rohingyar right olla buli, hók olla buli abas tuli aiyédde endilla uggúa organization. Ar añárar Rohingyar honó ekkán bála hóraf olla buli mani kiyal rakí de bútore uggúa organization. Ar Rohingyar hók olla, Rohingyar right olla buli any way, any exile country añárar Rohingya asé, tarar cántilla, tarar freedom olla, tarar right olla buli Te éilla uggwá ham gorí aiyé de, éilla uggwá organization. Te onora dekór, time hon time or mazé hoçé zair, hoçé zair ki duc marir goi, hoçé zair ki sogor faní felair, hoçé zairi foót dóra hoilé foót dórir, añárar right olla buli, añárar hók olla buli, añárar cántilla buli, añárar peace olla buli, añárar maa boin basibálla buli, añárar maa boinor, añárar masum bacca ókkolor, cámme aibó de generation ókkolor right olla buli, hók olla buli, freedom olla buli, political reason olla buli, éilla political freedom olla buli, to ín olla buli, hoilla loi cúru gorí yián onora beggúne Rohingya maa boin ókkol dehór. To acá gorí onora beggúne dua goríba. To Allaye aziya ze hotágan zoma gorí yiánor mazé, Bangladecor mazé asé de refugee camp or mazé, ítara hoilla position loile zaibo de, yiánor mazé tuáñrattú ki comment asé meheromottún? To añára hoiyí de añára ze hodún right ókkol citizenship óite, añárar ethnic right ókkol óite, añárar zedún Rohingya masum bacca óite cúru gorí, maa boin óite cúru gorí mari félaiye ínor bisar. Ar zedún Arkanor mazé ehón laiccé, refugee boni boi táki IDP camp or mazé Sittwe, éilla ya hodún loi zaiyóre Bangladecóttu hodún human trafficking or átor mazé, agent ókkolor átor mazé cíkar boniyóre, tará niz baze surore sur gor, girísore seton tákka óiyore, hodún manúicore aniyóre, Bormar zalem gormonor dalal boniyóre, hodún manúicore Bormar gormonor Bangladecóttu oinno oinno decót di feraibo hoiyóre aniyóre, Bormar zalem gormonor átot tuli diyóre, tarare duniyair cámme deháibolla buli, ki hoó de, NVC card dórai diyóre, tarare abar camp or mazé Mondur uttore ze ekkán receive center bainné, yiánor mazé foóñsai diye abar, ínti tarare MCP card dórai diyóre camp ot rakér. To ín beggín zodi hótom ói gele, to añára manúic zaibo. Zetókkon decór bútore asé de Rohingya ín aijjó ehón forzonto genocide or cíkar asé. Zibá uggwá mani Arkan Army loiyóre, military loiyóre, zibá zalem government or military loiyóre, zibá fight sole, lorai sole, íbar mazé añára Rohingyare duniyat cíkar gorí, añára Rohingya górbari zalai di féler, ar añára Rohingya masum bacca ókkolore mani zibonor life ore dead gorer, life ot duniyaittú furai féler. Ehón forzonto añárare maa boin ókkole zulum goredde asé, añára young generation ókkol dóri dóri loi zaiyóre, oinno oinno fom ókkol lagaiyóre zulum goredde asé. Éilla añárar, ki hoó de, Bormar mazé zedún ziyól ókkolor mazé añárar manúic ókkol behazor honó ekkán kanun sára dóri raikké, ere zulum gorer bútore, ere mari féler, ere mani torturing ókkol gorer, abuse ókkol gorer. Ín beggín zodi tara eri dile, ítara buzun dóille, zo añárar kolenkua dile, añárar right dile, ín beggín duniyaittú bisar gorí dile, to añára manúic zaibo, añára yó Malaysiattú asé, íno añára zaiyum. Añárar full citizenship right, full añárar demand zin añára hoiyí, ín dile añára zaiyum buli hoiyóre, tarare ín tuliyóre hotá hoiyí. To ítalla hoóidde añára ehón Bangladecór mazé faille tuáñrar éilla resettlement country zodi asé de tákile, tuáñra zodi añárar maincóre zodi Bormar mazé mensun zodi añára tuáñrar action plan or zoriya zodi foóñsai no faredde tákile, meherbani gorí éilla refugee loi de dec asé, tarare onora loi zaiyóre meherbani resettle goríle añárar cámme fuziyanor future lla buli añárar young generation ókkol loi, young leadership ókkol zara aibálla sar, tara uggwá añárar future lla buli kissú leadership or mazé aiyóre ham gorí faribó. Éilla añárar masum bacca ókkol elóm fori faribó. To yián óile añáralla bicí zorurot, yián añára tuáñrattú welcome, tuáñra ze honó UN agency loi tuáñra yián collaborate gorí meherbani éilla European country ókkolor mazé refugee loi de asé, éilla United States or mazé, ehón Americanor mazé, ehónor halotor mazé, goto haillar hóboror mazé añára dekkí de Americanor government e mani resettlement bon gorí raikké, zibá uggwá Americanor court or judge asé, ítarar torfóttu block goijjé, yai mani temporarily gore. Toi éilla aró oinno oinno decór mazé Canada, éilla oinno oinno Europe country ókkol asé de, Australia óite oinno Europe country, 29 European country asé, éilla UN loi collaborate gorí meherbani faille añárar manúic ókkol tuáñra honó ekkán insaniyot hísabe modot goríba buli acá gorá zar. Toi 1.5 gónta bútore bout dilla hotá ókkol hoó giyé, hodún hotá mugó gore hoiyí, ar hodún hotá eçé hagos holom hoiyí de asé, ziín hagos holomor mazé hoiyí de asé, iín mugór zubane hoó giyé, ziín hagos holome hoiyí, Yar baki hotá ki, 1.5 gónta fonto mugú zubane bout dile question answer kolor mazé hotá hoó giyé. Te eçe añí abar ekkán ceñçi tarár átor maiddome, tarár emailor nozore yó, emailot di. Te éilla añárar Rohingyar zará activities ókkol asé, taráre yó foóñsai. Toi zará international media ókkol asé, taráre foóñsai. Mani añí ceñçigán didde tuáñrar Britishor Prime Minister asé, Britishor Prime Minister taráre hand over goijjí. Abar tarár torfóttu añáre uggwá email di, mane, email añára di farim, tor email yó tui di faris. Te añí email íba yó to foóñsai, abar taráre ziín di, tarár email to di. To acá gorí ba onora ziín tuli di hagos ín. To acá gorí onora beggún buzí faijjó. To incállah honekkán bála hora óile maf gorí diba. To incállah dua goríba bóli acá gorí añárar koumor cántilla. Aziya zibá uggwá Gambia ye, zibá Gambia ye, zibá ICC ma tuille, añára íbar uzu sai no tákiyum, ítarar ham ítara goríbo. Añárattú ehón ze zagar mazé añárar Rohingya báiyain ókkol asó, ze decór mazé añárar Rohingya báiyain ókkol foóñiccór asó, e decór government loi di onora, e decór human right organization ókkol asé, NGO ókkol asé, ítarar loi mili, e decór public ókkol mili di onora, ói ehónor hálotor uore, ehón fonto añára zulum gorí diyanor uore, mani gathering gorá foribó, añárattú éilla lok cókkol gorá foribó, éilla advocacy ókkol, diplomatic ókkol gorá foribó. Yián añár torfóttu aroz gorá zar, añárar Rohingya hár báiyainore, hár maa boinainore ze zeddúrot asó, eddúror mazé e decór government loi di, e decór public loi, e decór NGO ókkol onora fúañti together gorí di campaign goríba bóli acá gorá zar. Kiyólla añárar abasor zoriya, añárar campaignor zoriya, añárar advocacyr zoriya óite fare, incállah añárar aró tekkana goríbo. To aró oinno oinno issue ókkol asé, añárar zará nizor hók lati aiyó hoó, tará yó iínoré sai no táki di, tarár hamó tará goríbo bóli acá gorá zar. To yián óilde mani sóiyi zudi ói tákile, tará zudi añárar koumor hók lati aiyé de, añárar koumor hók olla, right olla matedde, éilla ói tákile, meherbani gorí ze zeddúrot asó eddúror mazé akkaima gorí di, hár time mazé second e second e abas tulíba bóli, second e second e mani lokcá goríba bóli añár torfóttu acá gorá zar. Kiyólla aró añárar case mojut ófan, aró añárar ham mojut ófan duniyar nozoror mazé, duniyar cámne añárattú second e second e highlight gorá foribó, ze duniyar cámne second e second e añárattú ki hoó de, iínoré tulí dóri hotá hoó foribó. Kiyólla kisudin age añárar hoeggúa masum baiccá ókkol mari félaiye, éilla gór bari ókkol zolai di félaiye, Bormar military yó, zalem military yó añáráre target gorér, éilla ei army zará asé, ítara yó añáráre target gorér, oinno oinno Bormar koume yó de añáráre target gorér de asé, uottú lifider bútore zai de, taráre modot gorí de añárar ikká bondukor noli félai di, añáráre dóngco gorér de éilla dahá zar. Te yíanolla bóli añárar Rohingya báiyain ókkol, murubbiyain ókkol, leader ókkol, leadership ot ham gorédde báiyain ókkol, éilla activities gorédde báiyain ókkol, ar zará diplomatic gorédde báiyain ókkol, zará advocacy gorédde báiyain ókkol asó, zará public ókkol asó, ze zeddúrot asó, eddúror mazé abas tulíba bóli duniyar cámne tulí dóriba bóli añárar hálotore añí acá gorá zar. Te añí óilonde onorar bái Zafar Ahmad Abdul Goni, ba añár bafor nam óilde Abdul Goni. Toi incállah añí óilonde Malaysiattún hoómot deya, añárar appoisir nam óilde Rohingya Luwa Kuaire Sair Appoisi Malaysia, Rohingya Tairansa Loksa gore duggúa appoisi nam, baade Englishot hoó de Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, Mehrum. Toi añárar hotár mazé hoó de, añára Rohingyalla bóli, Rohingya uggúa ethnic olla bóli fight goré de, éilla uggúa Tairansa appoisir hísabe fight goré de, Rohingyar Tairansa appoisi hísabe, Rohingyar hókolla fight goré de, éilla uggúa appoisi, éilla uggúa hók zomat. Toi éilla nam hoó, toi Malaysiar. Toi acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Toi incállah acá gorí onora añár hotágin fúni di, añár abasgin onora fúni di, e video ware onora ze uggúa Insanito TV channel asé Indiar, e Insanito TV channel ibare onora yó subscribe goríba, ar beggúne saiba, beggúne ze dure dure modot goríba, kiyólla ziba Insanito TV soladde ziba Nur Kamal asé, ibar ar nai, ar duniyan haça. Te besara yó bicí minnot gorí soler. Ére yó de añárar koumolla bóli, añárar koumor hálot ókkolore highlight gorí di duniyar cámne foóñsar, duniyar cámne tulí dórer. Éilla añárar Rohingyar sógor cámne foóñsar, muúntu foóñsar. Te íbar lai dua goríba incállah. Te añár hotá óilde eddúr incállah, onora óite, añára óite beggúne, ze ze zeddúr asé eddúr mazé fañs ottó nomás fori eri, Allar loi sual gorí eri, Allar hañsé magi magi, Allar hañsé át tuli eri, eklasor uore sogór faní felai felai, "Ó Allah, tui añáráre modot gor, ó Allah, tui añáráre farodde, tui farodde, izzot di farodde tui, beizzot gorí farodde tui, rizuk di farodde tui, duniyar mazé zinda rakí farodde tui. Te ó Allah, tui sailé tor óihi gafi modot gor" hoiyóre Allattú age Allar ebadot gorí baade zedin añára goijjúm, ínor mazé añárar asór bonibó, ínor mazé añárar action óibo. Ar zodi añára ebadot no gorí, zodi añára ze hon din loicca gorí goijjúm, añárar ín honó ekkán wafes, honó ekkán añárar uore action ói no aibó, añára action lon no faiyúm. Ítalla hoóidde ó báiyain, maa boinain ókkol, assalamu alaikum. Foila sátor mazé añárar Insanito TV-r channelor India zibá asé, brother Mister Nur Kamal, íbar óite, íbar zedún follower ókkol asé, zedún subscribe goijjé dé báiyain ókkol asó, beggúnoré añár torfóttu salam ar dua acá gorí. Onora bála asó, añí bála así. Alhamdulillah, age Allah cúkuriya, baki onora beggúnor salilla, Rohingya beggúnor cúkuriya. Te incállah Allaye añáráre aijjó forzonto mukor zuban kúli fari ze eddur forzonto toufik ma raikké. Te ek ekkán añárar abas ekkán mukor zuban niyác felai de, yíanor tempo zodi Allar uzu ikká báfile añára Allare adai gorí no faijjum, kiyamot forzonto añára ebadot goillé dó. Te ítalla hoóidde báiyain, añára aijja ze báiyainne añára ze zenti fari enti Rohingyar abas tulir, óite fare añárar abas ham no dekílla, añára Allar dinottú ze ekkán din, musolmanor din, Islami din, añára dinottú duri giyói, dinoré fice rakí, duniyairé age rakí. Yíanolla buli añára kamiyabi noóir. Te yíanolla buli meherbani gorí, onora óite, añí óite, onora óite, beggún ze salilla Rohingya ze zeddúr asé eddúror mazé, meherbani gorí, añára ze hodin lokcá gorír, ei lokcágin añára ebadotor bútore goillé añárálla faida óibo, añárálla yíanor mazé kamiyab óiyum. Age Allah Robbul Alamine añára eddúr forzonto gorí faijjí, bakigano Allaye sailé gorí di faribó. Zodi añára Allar hókum hákum mozin zodi gorí de ói tákile, incállah Allaye añáráre ze honó ekkán ham gorí de yíanor mazé, koumor hamor mazé asór bonibó, koumor activity-r mazé asór bonibó, koumor advocacy-r mazé faida faiyum, diplomatic goitte faida faiyum. Zodi dinoré fice rakí hoóidde, duniyaré muntule hoóidde, duniyaré zeddúr ton tuwa dóriba dóri, dóri lon no faiba. Ar zodi añára nizor saiyaré, tuáñra saiyó, saiyaré dóri faro né. Zodi tuáñra diba saiya to mumkin za, duniyar mesal edde saiyar mesal. Yaiyo zodi añára zodi dinoré muntu rakí zodi duniyar ham gorí óile, incállah duniya añárar théng tolla ai foribo ói táibo, duniya añáráre berai dóriba thaim mazé. Te yíanolla buli hoóidde añárar maa boinain ókkolor óite, añárar bái boinain ókkolor óite, añárar zedún leader ókkol asó, leadership ham goródde báiyain ókkol asó, éilla zedún activities goródde báiyain ókkol asó, zedún advocacy goródde báiyain asó, zedún diplomatic goródde báiyain asó, beggúnoré añár torfóttu aros gorá zar. Meherbani gorí añára ze hamman gorí gorí añára age fañs ottó nomazoré kaim gorí, fañs ottó nomazoré zodi Kurane hoiyé de sistem mozin, hadise hoiyé de sistem mozin zodi añára zodi gorí baade zodi duniyabi ham goillé añárar hókolla, añárar raitolla, añárar justice-olla zodi añára ze ekkán gorí, yíanor mazé añárálla fol ói aibó, añárálla kamiyab óiyum, añáráre Allaye kamiyab goríbo. Zodi Allaye hoiyé de ínoré zodi fice rakí di, ín no gorí zodi añára duniyair cámme, hodún mohólukor cámme zodi fori boi tákile, añára akérato, duniyaitou nara, akératou nara, duniyaitou kamiyab no óiyum, akératou kamiyab no óiyum. Tolla ó báiyain, añí honó zani der bútore no, tura mura dilor mazé aiccé. Toi yían loi onoráre kissú sharing gorír, onorár fúañti kissú camil óiye hotá hoóir. Óito fare onorá añáttu bicí zano, óito fare onorá añáttu bát bicí háiyo, duniyai añára age aiccó, óito fare duniyai añáttu onorá elóm bicí. Toi ítalla hoóidde ó báiyain, ze zeddúrot fare eddúror mazé nomásor thaim óile nomás san foribá, fori Allattú magibá, nofoli ebadot ókkol gorí Allattú magibá. Incállah añára ze zeddúror mazé laimmi, zeddúrot zair eddúror mazé añáráre Allaye kamiyab goríbo, Allaye añárar hók añáráre wafes dibó, añárar hók añárar hát wafes aái zaibói. Toi yían onoráre hoóito mone hoór, toi acá gorí onorá buzí faijjó añár hotár mazé. Toi Allaye no goillé duniyai kissú gorí no fare. Allaye goríle duniyai kissú gorí no faribó. Toi yían onorá buzí faribá buli acá gorá zar. Añára beggún namor uore musolman óile noóibo, hamó gorá foribó. Te añára ehón namor uore musolman, ham kissú nai, cótkara 80% añára mani no táikkiyum, ebadotor bútore así de, ér bútore. Añár kiyal mazé cótkara 10% no táibo, fañs ottó nomaz kaim gorí thaimor uore foródde éilla, kaim goródde éilla. Te keéngorí báiyain añárar hanani sogór faní keéngorí Allaye kobul goríbo, keéngorí añárar ebadotoré kobul goríbo, añárar perjuangan, añárar activities ore, añárar mani kurbanire keéngorí Allaye kobul goríbo, keéngorí Allaye añárar hálotor bodol dibo. Te yían Allah bóli meherbani gorí añí onoráre Insanito TV ibár usilar uore mani onoráre e message san di, yíanor mazé onorá fúni eri, añálla óite añára salilla Rohingyalla beggúnolla dua goríba, ar zará advocacy gorér, zará diplomatic gorér, zará leadership ot ham gorér, zará koumolla báfer, e beggúnolla dua goríba. Toi zon zon foti uggúa masum bacca dutta koumolla matibálla, koumor right olla, koumor hók olla matibálla bóli zimma óiye. Toi zimma uáno age Allar zimma adai goró, age Islami dinor zimmare adai goró, dinore baki duniyami zimmare adai goijjó, yíanor mazé añára kamiyab óiyum. Te añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.